Siutikkut sisorsuttoornermik nappaat aamma tinnitussimik taaneqartartoq assigiinngitsorpassuarnik aallaaveqarsinnaavoq. Tamannalu ulluinnarni taamatut atugalinnut sunniuteqartorujussuusinnaalluni. Nuuk Nordisk Kulturfestival ulluni tullinnguuttuni Nuummiunut aliikkutassaqartitsissaqaaq. Nunatta eqqumiitsulianik saqqummersitsivissaata piareersarnera sumummita killippa? Tamakkuupput unnuk manna illermi pulaartullu eqqartugassagut, isiginnaarluarisi. Aap, sammisassarput siulleq tassaavoq siutikkut sisorsuttoornermik nappaat, tassa tinnitus. Sammisamut tunngatillugu pulaartoraarput Angutinnguaq Heilmann, tamassa. Qujanaq. Tassa illit tinnitusseqarputit, kingusinnerusukkut taanna itinerusumik eqqartorumaarparput, massakkut ilanngutassiamik takusaqaqqaalaaqaassaagut. Tassa KNR TV-p aallakaatittarsimasaa ateqartoq tamassa 2014-imi aallakaatinneqarmat Tinnitus sammineqarpoq. Aallakaatitamiit ilanngutassiaq tinnitussimut tunngatillugu paasissutissiisoq aallarniutigissavarput. Siutigut nipimik tusaasaqaraangata siutip ilorliup maluginiuteerai sulilersarput. Maluginiuteeqqat siummi ilorlermiittut nipinngortillugit sianiutinut ingerlatittarpaat. Taava sianiutit tusaaniutit qaritsamiittumut tusaaniummut nipimik ingerlatitseqqittarput. Nipinik siummut isaasoqanngippat soorunami sianiutit tusaaniutit eqqissisimassapput. Makkua taaneqartut tinnitusseqalernermik kinguneqarsinnaapput. Nalinginnaasumik siutikkut allanngornerit, utoqqalinernerup kingunerisaanik nalinginnaasumik siutikkut allanngornerit, nipiliorfiusumi sulinerup kingunerisai, kingornuttakkamik tusaaniarnikkut nappaateqarnerit, aserortoornerup kingunerisaanik tusaaniarnerup ajortunngornera, niaqqukkut annerujussuarnerup kingunerisaanik tusaaniutit ajoquserneqarneri, tusaaniutit ilorliit ajoquserneqarneri aamma tinnitussimik kinguneqarsinnaapput. Timikkut makkua nappaatit tinnitussimik nappaateqarnerup kingunerisaanik timikkut nappaatit makkua ajornerulersissinnaavaat: aap naqitsinerata qullasippallaarnera, arriitsuaqqamik nerisanik arrorsaasarneq, aakkut amikittoorneq, sukkorneq, pukusukkut nukinnik anniarneq, kigutitigut ajornartorsiuteqarnerit soorlu unnuami saverortitsineq. Tamakkua saniatigut tinnitussimik nappaateqareersoq uippakajaaleraangat nappaataa sakkortusisutut ilisarpoq. Qanoq iliorsinnaavugut? Siutitigut qinngakkut toqqusaakkullu nappaatinik nakorsaq immikkut ilisimasalik oqaloqatigiuk, tusaaniarnerit atortorissaarutit atorlugit misissorneqassaaq. Siutip illuinnaatigoortumik tinnitusseqarnermi pingaarluinnarpoq misissoqqissaarneqarnissaq. Tassa taamatut illuinnaatigut nappaateqarneq sianiutinut tusaaniutinut attuumassuteqarsinnaammat. Nappaatit qulaani taaneqartut tinnitussimik sakkortusaasinnaasut aamma nakorsarisamit misissorneqarnissaat pisariaqarpoq. Tinnitus nakorsarneqarsinnaava? Siutip tusaaniutaani maluginiuteeqqat ajoquteqalernerat amerlanertigut tinnitusseqalernermik kinguneqartarpoq. Tusaaniutit maluginiutaat aserorsimagunik iluarsaanneqarsinnaanngillat. Tinnitusip taamaattumik imaasiinnarlugu nakorsarneqarnissaa periarfissaqanngilaq. Maluginiuteeqqat kukkullutik tusaaniutit sianiutaannut qaratsanniittunut nipinik nassiussuiuassapput. Aap, tassa taamatut ilanngutassiami aallarniuteqalaarpugut. Angutinnguaq, illit qanga tinnitussernerit pasitsaappiuk? Tassa taamani decembarip 2016-imi suliaqartoqartillugu nipiliortoqarujussuarnerani angerlaraangama qoqiannguneq, sianerpalunneq tusaasaleqqaaraakku aallaqqaammut isumaqaraluarpunga tassa ataannartumik taamatut tusaasaqalersimassananga. Taava kisianni 2017 aallartisimangaatsialaartoq februarimi pasitsaateqqaarpara taamatut ataannartumik sianerpalummik qoqiannguuteqalersimallunga. Qanormi tinnitussiunera qanoq paasiviuk? Tassa assersuutigalugu nipilersorsimasuni, imaluunniit koncertersimasuniikkaangatta amerlasuut nalunngilaat Immaqa nipilersorfiusuminngaanniit anigaangatta, tassanngaannaq nipaatsumut pigaangatta sianerpaluttoq tusaanikuusimassavarput. Tassa uanga taamatorpiaq ikkami. Taava taamatut nassuiaaqqaaraangama amerlasuut uppereqqissaarneq ajoramikku. Taava assersuutigisalernikuuara aamma soorlu kiassaatitoqqat sakkortusigaangatsigit siggartarpalunnera. Tassa taamatorpiaq uanga nalunaaqutaq kaajallallugu qoqianngusuuvunga. Aatsaat ilunngutassiami takuarput paasissutissiissutit assigiinngitsut. Tassani suut ilisarivigit? Nukitigut sukattoorneq, tassa pukutsukkut sukangatitsinerit taavalu aamma nerisannik arrortitsiniarnera aamma sukkagisassaajunnaarnikuuvoq siullermik naleqqiullugu. Tassa tamakkua ersiutit timikkoortut malunniutaapput. Ulluinnarnimi inuuninnut sunniutaa eqqartulaassagaanni, siullermik suliffinni immaqa una taanna aallartissutigeriarutsigu qanoq sunniuteqarpa ilinnut tamanna? Tassa suliffimmut tunniussinnaasakka killilerujussuanngornikuupput taamatut innarluuteqalernerma kingorna. Pissutigalugu qasunaveersaarsinnaannginnama qoqianngullunga ataannartumik. Taava qasunaveersaaraluarumaluunniit takkuttuaannarpoq piffissaq qasuillunga qasoriataarlunga. Taava taamaasigaangat angerlarsimanissara orniginerusarpara. Taavalu napparsimanngikkaluarlunga, suliffinnut napparsimasutut nalunaarlunga angerlarsimasarpunga. Tassuunartaatigut annertuumik naleqarsinnaasarpoq inuttut uannut. Ja. Sulisutullu. Ilaquttatit eqqarsaatigalugit ulluinnarni ukua qanigisatit. Taava qanoq ilaqutariinnissinnut qanoq sunniuteqarpa? Tassa uagutsinni imaat ilaqutariassutsimut aamma annertoorujussuarmik sunniuteqarnikuuvoq pissutigalugu ullut ilaanni naluneq ajorpaat qanoq qoqianngutiginersunga, qanoq sianertooqatiginersunga. Tassa aamma ima qasuleriartorneq najoqqutaralugu qoqiannguneq nippakkaluttuinnartuussisarami. Taava taamaasilluni nassatarisaanik angerlarsimaqatikka ilaquttakka nalimmassalertarput. Ilaatigut nipaarsaakannilerlutik imaluunniit nipilersuutinik arlaannik uanga iluarisinnaasannik appinniarsaralutik. Tassa annertuumik sunniuteqarpoq uagutsinni. Ja. Taava una tinnitus tassa imatut nakorsarneqarsinnaanngilaq. Kisianni iluaqutaasinnaasut assigiinngitsuararpassuusinnaallutik. Illit suut misissuininni iluaqutaasinnaasutut paasinikuuiuk? Meditationi annertuumik ilikkagaqarfiginikuuara. Tassani ujartuininni paasissutissiineq assigiinngitsunik ilaatigut YouTube atorsuataarnikuuara. Nipilersuutit uanga nammineq tusaasannut iluarinartitakka ujartorlugit. Taava tassa nassaariortukkakka naapertorlugit, favorittinngorlugit toqqortornikuuakka, taava ullut tamaasa tassa tusarnaartarpakka taakku. Unami una tinnitussi tassa nakorsarneqarsinnaanngitsoq inuunerup sinnera taamaattoqartariaqalersoq misigissutsitigut ilinnut qanoq innikuua paasigakku? Tassa inuttut nakkassutigileraluarnikuuara 2017 ingerlangaatsiarnerani taavalu 2018 ilanngullugu ingerlanerani inuttut nanertisimaneq atuleraluarpara tassa suna tamaat akuerinngitsutut pissusilersorfigileraluttuinnarlugu, puullaaqileraluttuinnarlunga, taava naggataatigut allaat inoqatinnut akulerukkumajunnaarlunga, angerlarsimaannaqajaallunga, taamatut naleqarpoq uannut annertoorujussuuvoq. Ja. Nunatsinni ilittut atugallit soorlu peqqinnissaqarfimmi ikiorneqarsinnaanissaat uani qanoq periarfissaatigiva? Naluara aamma nunatsinni periarfissat annikitsoreerput namminneerlutik pissutigalugu ukua specialistit taama taagorneqartut avataani tikillutik misissuiartortartut killilerujussuarmik piffissamillu sivikitsuararsuarmik maaniittarput. Kisianni aamma taamaakkaluartoq tinnitussi taanna nakorsarneqarsinnaannginnera peqqutigalugu nunarsuarmi tamarmi inuit tinnitussertut ikiorneqarsinnaanngillat namminneq imminnut ikiunngikkunik. Illimmi misigisatit namminneq aallaavigissagaanni sullinneqarneri peqqinnissaqarfimminngaanniit qanoq ingerlanikuua? Qujanartumik sukkalaartorujussuarmik pisoqarpoq, piffissaq eqqorluarsimarpasikkakku. Taamani februari aallartisimalaarnerani napparsimmaveqarfimmut saaffiginnikkama, tassa 2017-imi. Taava tassa ilisimatinneqarpunga audiologi maajip aallaqqaataani tikissasoq. Tassungalu iluatsiinnarlugu piffissamik misissorneqarfissannik inniminniissunneqartunga. Taava taamani audiologimik misissorneqarama qujanartumik pinasuartumik ikiorneqarpunga, nassatarisaanillu tassa uppernarsineqarluni tusaasakka aserorsimasut. Taava tassani ikiorsiissutit pissarsiarisakka tassaapput tusartaatit. Ja. Tusartaatit taakkua pissarsiarisatit qanoq sunniuteqarpat? Ima tusaasaq eqqarsaatigalugu nipikippallaartumiittussaannginnama, tassa nipeqanngippallaartumiittussaanngilanga, kisianni aamma nipituallaartumiissanngilanga. Tassa tusartaatit iluaqutigivaat uani soorlu angerlarsimatillunga arlaanniluunniit inuit akornanniitillunga, nipit siutima tigoragaata annertusarnera iluaqutaasarpoq. Taava kisianni aamma tusartaatit taakkua ajoqutaalersinnaasarput pissutigalugu sumiiffigisarani nipituallaarpat aamma tusartaatit ajoqutaaginnalersinnaapput. Taava ukua allat tinnitusseqartut eqqarsaatigissagaanni taavalu oqallisigineqartarnera tikilaarutsigu taanna illit qanoq maluginiartarpiuk oqallisaasarnera tinnitusip qanoq ammaffigineqartigiva? Piffissami kingullermi aatsaat paasineqaleriartortutut ippoq nunatsinni, uanga nammineerlunga misigisartakkakka oqaloqatiginnittarnerillu aallaavigalugit. Aatsaat iluamik uppernarsiartorneqalerpoq ersinngitsukkut taanna innarluut aamma inunnik atugaasoq. Immaqa siusinnerusukkut tusartarsimassagaluarparput kisianni innarluutitut isigineqarnikuunngitsoq. Taava kisianni atamaannartumik qoqiannguutinngorsimasoq aatsaat paasineqartalerpoq. Taavalu nunatsinni aatsaat tusarsaalerluni tinnitus tassa avataaninngaanniit eqqartorneqarnera saqqummiunneqartarneralu aallaavigalugu aamma uppernarsisalerparput maani nunatsinni aamma taamaattuusoq. Inummimmi allamik soorlu tinnitussertumik naapitaqaraangavit oqaloqatiginninniartarneq qanoq ammaffigineqartigisarpa? Uanga taamaaqatinnik, tinnitusseqatinnik eqqartueqateqaraangama sanileriittarpugut, ilaanni immitsinnut saalluta isigaluta oqalussinnaasarpugut. Taava haartorpallaarneq ajorpugut, tassa nalunnginnatta immitsinnut taamatut atugaqarluta. Taanna iluaqutaasartorujussuuvoq. Taava isersimaqatigiit oqarutta arfinillit, arfineq-marluk ataatsikkut isersimatillutik, ataatsikkullu oqallitsillugit, taava oqaatsinik paasisaqarsinnaaneq ajornarsisarpoq. Taavalu oqaloqatigiinnermut malinnaaniapiloornarsisarluni. Oqarputit aamma una inuppassuit una ersittukkut aamma ersinngitsukkut atugaat pillugit inuit paqumisullutik oqaluuserinninnaveersaartarnerat. Taanna qanoruna isumaqarlutit oqaatigigit? Tassa imaakkami ullutsinni aamma nunatsinni innarluutillit ersittukkut ersinngitsukkulluunniit innarluutillit ilaatigut qanoq oqaloqatigissallugit, qanoq ikiussallugit nalusaratsigit, imaluunniit naluneqartarami, taava taamaasilluni immaqa ilassiorsinnaagaluarlugu taava innimigalugu nalullugu, taava taanna innarluuteqartuusoq innarluutigisami kanngusuutiginnilersinnaavoq imaluunniit paqumisuutiginnilersinnaavoq, ilassineqannginnami, ikiorneqannginnami, arlaatigulluunniit immaqa sammineqannginninni peqqutigalugu, taava ajukkunnermik kinguneqalersinnaavoq ilaatigut paquminartumik inissisimalluni. Taava taanna anigorsinnaagatsigu inuit innarluuteqartut allatulli inussiarnisaarfigalugit, ikiugassaappata ikiorlugit. Taava aamma naleqassutsimikkut malugilissavaat, uangattaaq innuttaaqataavunga. Tassaniippoq taanna. Ja. Taava aamma ujameqarputit una. Taanna qanoruna nassuiaatissartalik? Tassa Danmarkimi pissarsiarivara, taanna taaguuteqarpoq Solsikkesnoreni. Aasaq angalalluta pissarsiarivara, pinerliorlunga nooqutaa aserortorakku angalalluta. Taava tassa uuma Solsikkesnorerinni oqariartuutigivaa ersinngitsukkut innarluutigisara nammineerlunga oqaasinngorlugu saqqummiutinngikkaluarlugu atorlugu pisiniarfileriguma arlaanniluunniit silamiikkuma, inoqatima takussavaat pisariaqartitsisinnaasunga immikkut. pisiniarfimmiikkaangatta Danmarkimi aasaq assorujorujussuaq iluaqutigivara. Pissutigalugu sulisunut ima saaffiginnikkaangatta una atoriga takuneqaraanga tassa sulisut piffissaqarfigalunga eqqissivillutik apersortarpaannga qanorlu ikiugassaanersunga imaat ilitsersuuteqqissaarlunga. Ja. Naggataata tungaatigut illit qanoq siunissamut pilersaaruteqarpit uani, taamatut tinnitusseqalernera aallaavigalugu suliniutit uani pinerullugit? Tassa ilaatigut nammineerlunga sulissutigerusutakka tassaapput imaattut atorlugit tinnitussertuugaluaraanni allatulluunniit innarluuteqartuugaluaraanni una ilumut atorneqalertuuppat kalaallit inuiaqatigiit akornanni aamma innarluuteqartuusut ersinngitsukkullu innarluuteqartuusut eqqarsartaatsimikkut nukinnik annertuumik atuineranni aamma oqilisaavigineqarsinnaapput. Taamaattumik una nalunngilara pilersaarutaasoq saqqummiunneqartalernissaa nunatsinni. Taava ajornanngippat peqataarusuppunga nammineq aamma taanna atorlugu qanoq misilittagaqarsimanera aallaavigalugu. Siunnersuuteqalaassaguimmi inoqatinnut aamma ila paasiuminaassinnaagami ilaatigut soorlu taama nammineq tinnitusseqarsimanngikkaanni. Taava qanoq pissuseqarfigineqartariaqarpa taava tinnitussertut? Tassa uanga suleqatikka allallu nalunngisakka oqarfigisarpakka nalinginnaasumik pissusilersorfigissavarsinga, allanngorfigissanngilarsinga, paasiuminaatsitsilersimaguma oqarumaarpunga. Ima killissannut pisoqarsimappat nalunaarutigiumaarpara. Taava taamaasillunga eqqissisimaalernikuuvunga siusinnerusukkut puullaaqigaluarlunga. Angutinnguaq Heilmann, qujanarujussuaq unnuk manna maani pulaarsinnaagavit tinnitusitut pillugu nassuiaateqariartorlutit, siunissamilu ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Qujanarujussuaq. Nuuk Nordisk Kulturfestival 2023 pisortatigoortumik ullumikkut aallartippoq. Pisussallu kingulliit sapaatiuppat piumaarput. Aaqqissuussami Kommuneqarfik Sermersuumiit suleqataasoq Arnajaraq Nielsen Lyberth ualimut apersoratsigu siullermik aperaarput Nuuk Nordisk Kulturfestivalip aallartinnera qanoq ingerlanersoq, imalu akivoq. Qeqertarsuatsiaani atuarfimmiit Nuuk Nordisk Kulturfestivalimut peqataajartortut maanna pulaartoragut pingasut aakkua ingereernikuupput, tassaasut atuartoq Nivikka Møller Berglund, qulinik ukioqarputit ilaa illit. Ja. Taava aamma Unu Motzfeldt angallasseqataasoq, taavalu aamma atuartoq Katrine Motzfeldt 12-inik ukiulik. Tamassa. Qujan. Qujan. Siullermik Unu, illit ilinniartitsisut, tassa angallassisullu sisamaavusi meeqqallu 15 angalaqatigalugit. Siullermik una qanoruna festivalimut peqataasussanngortusi? Siullermik novembarimi Nunatta Isiginnaartitsisarfianinngaanniit takkuttoqarami, Ikarusik tikikkamik Piluta aaqqissuisoralugu. Taamani novembarimik tikikkamik oqarfiginikuuaatigut upernaammut Nuuk Nordisk Kulturfestivalimut peqataassasugut, qaaqqussagaatigut. Taava ukiut nutaaminngaanniit Piluta oqaluutillattaarparput. Taava ullut qanilliartortillugit, qanormaa. Oqaluutikulanerulerparput taavalu pisissat programmini nassiussullu allanngeraangat nassiusseqqittarlutik. Ja. Taava tassa ullumi festivali pisortatigoortumik aallartippoq. Ullumi takutitsigassi sulerivisi? Ullumi takutitsigatta Qitillitali erinarsorpugut. Ja, uani takusinnaavarput aana ullumi tassa Nuuk Centerimi imaattoq Qitillutilu takutitsisusi. Qanoq ilissi ulluni qanoq ippa? Misigisaq nuanneqaat, meerartagut aamma tamarmik pikkorinnermik. Ja. Nivikka, uani massakkut isigit takoriaratsigu taanna. Illit ullumi qanoq Nuuk Centerimiinnissinneq qanoq misigivit? Nuanneq. Ja. Sunartaa nuannerami? Aas. Tikikkassi, tikinnissinninngaanniit maanga Nuummut sulerivisi? Ilinniarpunga. Suut ilinniarpisigit? Isiginnaartitsinissatsinnik. Taava sumi ilinniarpisi? Nunatta Isiginnaartitsisarfiani. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani. Taavalu Illorpumi. Illorpumili. Ja. Katrine, illit maanga tikinnissinniit suna nuannernersaava? Sungiusarnerput. Soorpiaana ukua sungiusarsimagisi? Arlaannik pissanganalaartoqarpa? Soorlu suut? Kukkunissarput. Suunuku ilinniarassigit soorlu aalajangersimasumik qititassani ilinniagaqarpisi? Qanoq suut ilinniarassigit? Taava aamma paasivara suleqatigisasi, taava Ikarusimi uani, nunani assigiinngitsorpassuarninngaanneersut. Qanoq oqaluuttarpisi? Tuluttut ikiortittarpugut aamma. Qanoq aallaqqaataani qanoq ippa? Nalunarpoq, pissanganarpoq. Aamma massakkut sungiukkiartuaalaarparsi. Ja. Uno, uani nunani allanerngaaneersorpassuit tassa suleqatigiikkassi. Illit taanna qanoq misigisaqarfigaajuk? Nuanneqaaq alutornarluni ininni allani takulluni. Aamma kulturi allaarpat tassami allaagamik. Ullumi una oqarlunga qanormita uagut oqaluttuut tusaasarpaatigut. Oqaluttoq allarujussuugamik. Ja. Spanskisuugunarpoq oqalikkamik. Ja. Tassa taanna Ikarus uani immaqa assigiinngitsut tassa takutitseriaatsit assigiinngitsut ataatsimoortillugit. Ja. Siakusserpalaasattumik. Ja. Taamatut nassuiarneqarsinnaava? Aappi, nunani allaninngaanneeramik soorlu Argentinamiit, Chilemiit, Puerto Ricomiit, Spaniamiit, soorlu aamma portugeeqartoq. Ja. Taava taakkua alutornartorujussuupput nuannerlutik. Ja. Ukua tikinnissinninngaanniit sungiusaqatigiinnerit illit taakkua itisilernerulaassagukkit qanoq misigisaqarfigaasigit? Allarujussuarmik sungiusarput taavalu qitinnermut, soorlu aamma kalattoorput. Maniitsuliarluta immakkullu aamma imaatserpaat. Taava kisianni aamma taakkua allatut nuannersorujussuarmik qanormaa ingerlavoq. Ja. Taava ilissi tungissinninngaanniit suut imatut oqarsinnaavunga immaqa suut saqqummiussaraasigit ilissi immaqaluunniit suut tapiissutigaasigit taama oqarsinnaassagaanni? Uagut annerusumik imaatseqanngilagut, tapiinngilagut, tassa taakkuninngaanniit aqunneqarneruvugut. Ja. Taamatut nunaqarfimminngaanniit festivalimut peqataatitsineq ilissi tungissinninngaanniit qanoq igivisiuk? Nuanneqaaq, soorlu meeqqat imaallaat makkua silarsuaa aamma allivoq. Nuannersorujussuuvoq ilaa nunaqarfeeqqaminngaanniit illoqarfimmut tikilluni. Ja. Katrine, videomik nuisitsilaassaagut, massakkut atagu aallartilaariarutsigu. Una. Katrine, sususiuna tassa ullumi? Qitittugut. Susuuna ilinniarsimasassinni takutitsivisi aamma imaluunniit qanoruna? Takutitsivugut ilinniakkatsinninngaanniit. Ja. Nivikka, illimmi ullumi misigisat una? Iseqqaarat aallartippoq. Qanoq ippa inuit akornanni taamanna takutitsilluni? Nuannerpoq. Aallaqqaammut ittoornalaarpa? Ja. Meeraqatisimmi allat soorlu takutitsinissamik soqutigisallit qanoq oqarfigisinnaavigit? Oos. Immaqa siunnersorsinnaavatit aamma tassami. Nuannarigunikku taamaaliortaqqullugit. Ja. Uno, illit una taamanna ullumi ingerlaaqatigiinnersi. Qanoruna oqaluttuassartalik? Maleqqummassuk malippagut, taava qitilluta nuanneruloorpoq, iseqqaarat Nuuksinni taava ineqannginnami. Tassanngaanniit inineriataarluni. Nuanneruloorpoq, uanga qiiaammiisaqattaarlunga nuanningaarmat. Ja. Taavami ullut tulliuttut qanoq pilersaaruteqarpisi? Aqagu arnajaraq marlunut peqataajartussuugut Nunatta Isiginnaartitsisarfiani. Taava arfininngorpat sisamanuunga ullukkut arfininngorpat Qinngorpumi ilaqutariinnut, ilaqutariit tamarmik kikkulluunniit peqatigalugit tappikani sammisaqassuugut. Ja. Ja. Naggataatigut una taamatut peqataaneq meeqqanut siunissami qanoq illit sunniuteqarsinnaassasoraajuk? Uanga meeqqanut siunissami soorlu sassarsinnaanermut sungiusaataasut isigivara. Ja. Ja, Qeqertarsuatsiaani atuarfimmiit Nuuk Nordisk Kulturfestivalimut peqataajartortut qutsaviginiartussanngorpugut maanna. Tassaasut Nivikka Møller Berglund, 10-nik ukiulik, aamma angallassaqataasoq Uno Motzfeldt, kiisalu atuartoq Katrine Motzfeldt, 12-nik ukiulik. Qujanarujussuaq unnuk manna maani pulaarsinnaagasi, iluatsitsilluarisi, Qeqertarsuatsiaanullu apuulluarisi. Qujan. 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 Nunatta eqqumiitsulianik saqqummersitsivia maanna sammissavarput. Saqqummersitsivissap siulersuisuni siulittaasup Josef Duse Motzfeldtip maani pulaartorinnginnerani saqqummersitsivissap ilusaanut tunngasumik ilanngutasseeqqaassaagut. Massakkut TNT Nuummiippugut, Illussanik titartaasarfik. Nunatta eqqumiitsulianut saqqummersitsisarfissaata titartarnerata ilusia Illussanik titartaasartumut oqaluttuaritilaarlugu. Tassa una illussarsuaq eqqartugassarput, Bjarke Ingels titartagarivaa. Tassanilu takuneqarsinnaapput uani computerimi siunnersuutit tallimat assigiinngitsuni ajugaasimasoq. Tassa taakkunani ajugaasunik kusanarnerpaajuvoq, illu ammalortuuvoq, ammalorfaarissoq, kisiat qaqqamut soorlu tulluarsartutut illugu tutsitaq. Ja uani aalajangersimavaa eqqaarsumut ilinniarlugu qaqqamut ilillugu ilaa portunerutillugu, ilaa pukkinnerutillugu, taamaalisoqarpallu, taava qulaaninngaanniit isii avammut, immaqaluunniit kimmut isigisoqarsinnaavoq, titartaasut soorlu ornigisimavaat, illumik titartaasallutik ammaloqqeqqeqqissaartumik soorlu takuneqarluarsinnaaniassammat illu eqqumiitsoq. Qaqqa taanna assaaffigineqaqqaassaaq, taava qaartiterfigineqarluni. Tassanilu inissinneqassapput, imaat, illutaa inissinneqarumaarpoq. Uani takuneqarsinnaavoq ilaa qutsinneq, aana atsinneq. Taamaalillunilu, imaattoq, illup iluani iseraanni caféeqassaaq, taavalu atuakkanik atorniartarfik, eqqumiitsulianik saqqummersitsivik ataatsimoortarfik, taavalu workshoppertarfik allaffeqarfiillu. Qulaaninngaanniit soorlu pisutut illuni ammut pisuttoqarsinnaavoq. Taava qulaaninngaanniit iseraanni isikkivik Nuuk Kangerluaninngaanniit isigineqarsinnaavoq. Uani soorlu takusinnaavarsi, imaat, isikkivik qanoq eqqarsaatigisimaneraat. Uani takusinnaavarsi majuartarfiit qanoq issanersut, taavalu uani silataa qanoq issanersoq. Uani takusinnaavarsi illup iluani qanoq pisuttoqarsinnaanersoq, qanoq kaajallaasoqarsinnaanersoq illup iluani. Illup iluanut piguit, illup iluani pisuttualeruit, tassuuna pingaartippaat ilaa avataatigut ilaa silammut qiviarsinnaannginnerit isikkivik isigalugu. Pingaartillugu eqqumiitsuliat isigineqarnissaat, avatangiisillu taamatut isigineqarpallaaratik. Tassa illussaq betonimik sanaariniarpaat igalaaminermillu aamma, soorunami aamma igalaaminertalerlugu. Kisiat sinakkutaa tamaaviat betonitut sananiarpaat. Kisianni uanga assut nammineq pissangagaara qanoq isikkoqarnissaa taanna betoni. Taavalu ilumut arkitektit illussaq una iluamik titartarlualerunikku qanoq una betoni inissikluarumaarneraat, assut pissanganarpoq qanorlu isikkoqavinnissaa inernera. Nuannersunik isigisaqarsinnaalluta taavalu aamma uuma illup inissisimaffissaa avatangiisissaa assut kusanaramik taamaammat tunissutaavoq illoqarfitsinnut aamma nunatsinnut. Ja. Nunatta eqqumiitsulianik saqqummersitsivissaata siulersuisuni siulittaasoq Josef Duse Motzfeldt, tamassa. Qujanaq. Duse, uani saqqummersitsivissap pilersinniarnerani suliamut tunngatillugu, suliaq sumut killippa? Tassa titartarnera 2010-mili unammisitsinermi nunat avannarliit titartaasartut, illussanik titartaasartut unammisinneqarneranni ajugaasoq toqqarneqarmalli Taava aningaasartassaa taava tassaasutarisimavoq, suliaralugu aallartippugut. Taava pivugut, pivugut, pivugut. Aningaasaateqarfippassuit attavigisarlugit soorunami. Siullermik apeqqutigisagaat tassaagami. Kalaallit Nunatsinni pisortat suliniummik tassunga qanoq isumaqarpat. Aningaasanik piareersimappat peqataassallutik. Taanna utaqqisimavarput aatsaallu siorna Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliat taavalu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq attaveqattaareerlugu taava ukiarmi Inatsisartut ukioq manna aningaasaliinermini oqaasertaliuppaat, 50 million sanaassamut, tunuliaqutsiiffiginiarlugit 50 millioninik. Taava aatsaat taamaalimmat aningaasaateqarfiit nunani allaniittut isaa ammarput taavalu aningaasiviit ammartarlugit aallartippaat. Taamaalilluta massakkut killiffigivarput 100 million sinnilaarlugu aningaasaatigilersimagatsigit. Tassa suliniummik aningaasaataalersimammata. Taamaalillunilu tullinnguuttut aningaasaateqarfissuit pingasut massakkut oqaloqatigivavut. Neriukkaluaqaagut ukioq manna aningaasat taakkua pisariaqartinneqartut sanaassamut naammassissallugu. Taakku aningaasat pissarsiarineqarpata. Taava aningaasat taakkua Naalakkersuisuni Namminersorlutik Oqartussani tunniunneqassapput. Taakkua tassa sanaassaq sanatitsisutut tigussavaat, uagut suliarput tassa tassunga naammassissaaq. Aa. Taama ukiuni amerlatigisuni uani suleqataareeravit massakkut killiffik nalilissagukku illit isuma malillugu. Qanoq ingerlasimava? Utaqqikatannarsilersimagaluarpoq taama kigaatsigisumik nunatsinni pisortaninngaanniit suliniutit taassuma. Soorunami immaqa aappaatigut aningaasat killeqanngitsut piginngilagut, nunatta karsiata piginngilagut. Kisianni kulturi eqqarsaatigalugu kulturimut tunngasunik Katuaq naammassineqarmat nunatta tamarmi kulturikkut illorsuaatut. Tamatuma kingorna kulturimut tunngasunik annertunerusumik nunat tamarmik pigisaatut oqaatigineqarsinnaasumik sanaartornissaq utaqqisimavarput, isumaqarpugut naggataatigut utaqqikataleraluarluta qujanartumik matut ammarneqarpoq taava tassanngaanniit kiisami illorsuup taassuma piviusunngornissaa nunattalu nunat tamat akornanni qanoq oqassuunga, ajukkunnanngitsumik eqqumiitsuliortortatta suliaanik katersugaasivik saqqummersitsivikkut peqalissuugut. Aamma illup nammineq taassuma illorsuassaq taassuma nammineq imatut naammassinerata kingunerissavaa nunani allani katersugaasivissuit imaluunniit saqqummersitsivissuit Amerikap Kujallermiit imaluunniit Europami suminngaanneersulluunniit katersaasa ilaasa nunatsinnut saqqummersitsivissamut aggiunneqarsinnaalissapput isumananngitsumik sanaajummat. Taavalu aamma nunatsinninngaanniit nunatsinni eqqumiitsuliortortatta suliaat nunanut allanut nittarsaasinnaanngussavagut, taamaalilluta aamma eqqumiitsuliortortatta nunarsuup sinnerani saqqumilaarnerulernissaat piviusunngussaaq. Maannakkumut nunatta, nunat tamat akornanni qanoq oqassuunga, tusaamasaassutaat tassaapput, imaluunniit ilisarisimaneqaataat tassaapput sila allanngoriartornerata takussutissartaat nunatsinni soqutigineqarlutik ornigarneqartarmata sila allanngoriartornerata neranut takussutissuunersut. Taavalu aappaattut naalagaaffissuit sakkulersorniakujuttut marluk akornanni, nunajussuit marluk akornanni nunarput inissisimavoq. Tassa Europallu Amerikap Avannarliullu akornanni. Tassa taakkua marluk soqutiginaatit massakkut. Uagut massakkut oqaatigerusutarput tassaavoq nunatta soqutiginaataat taakkuinnaanngillat, illersornissamut tunngasuinnaanngillat, silaannaap qanoq issianut tunngasuinnaanngillat. Nunarput aamma kulturikkut anersaakkut eqqumiitsulianik nunarsuarmioqatitsinnut tunissutissaqarpoq, takutitassaqarpoq. Tassalu nunap namminiileriartornerminut ilisarnaataasa iluitsunngortinnissaanut ilisarnaatit ilagissavaat. Anersaakkut aamma nunarput nukeqarmat, aamma takutitassaqarmat. Nunatta oqaluttuarisaanerani oqaluttuatigut pisuujuvugut, allaaserisatatigut peqarpugut. Taava eqqumiitsuliortortatta suliai qangarujussuarlu nunatta oqaluttuarisaanerani oqaasiinnaanngitsunik, allagaannaanngitsunik, kisianni aamma sanaanik assigiinngitsunik pisuussuteqartippaatigut, taakkulu tassaapput inuiattut ilisarnaatitsittut taaneqarsinnaasut. Inuiattut ataatsimoorfik tassaavoq kulturikkut ilisimasaqassutsikkullu peqassutsip saqqumilaartinnissaa. Ungasissorsuunngitsukkut aamma saqqummiunneqarpoq uani Hans Lyngep kusanartuliarsuisa ilaat aamma saqqummersitsivissami-mut tuttunniunneqartut. Taassuma saniatigut qanoruna ittut eqqumiitsuliat tassani saqqummersitsivissami saqqummersinneqartarniartut? Ilumoorpoq taanna tunissut imaannaanngitsorujussuuvoq, qularnanngilaq saqqummersitsivissaq ammarneqaruni katersaasa pingaarnerpaartarissua Hans Lynge suliarparpassui suliniummik uunga tunniunneqarmata. Eqqumiitsuliortut suliarisinnaasaat pingaartumik soorunami eqqumiitsuliat taaneqartartut assilialiat taavalu qiperukkat. Qularnanngilaq aamma qanoq aalasuliatigut suliat, qularnanngilaq aamma taakku saqqumilaalerumaarput, filmiliatut suliaasinnaasut. Taamaattumik ullumikkut killiffitsinni eqqumiitsuliortortatta assigiinngitsut arlallit pigisaat eqqumiitsulianik saqqummersitsivissami tukkumaartut pigereerpagut Arnannguaq Høegikkut, Ane Birthe Hoegikkut, taamaassaaq aamma Hans Lynge suliarparujussuit. Taamaalillutik aamma eqqumiitsuliornermut soqutigisallit nunaqqatitta. Massakkut taakku taasakka pingasut peerutereerput. Peerutereersimasut oqaluttuarisaanerup ingerlanerani suliarisimasai ukiuni taakkunani qanoq issimanersut, isumassarsiorfigalugit, nakooqutit pinngitsoornagit pigissavaat eqqumiitsuliornermut soqutigisat inuusuttut. Taavalu aamma eqqumiitsulianik saqqummersitsiviup suliassaasa ilagissavaa inuusuttut meerartatsinnut atuartunut, qanoq oqassuunga, orniginartuunissaa, illut tassaasussaavoq kikkunnut ornissallugu pilerinartoq. Taavalu aamma nunatta sinneranut, massakkut videotigut imaluunniit digitalt atorlugu siammarterisinnaanerit aamma atorneqassapput, taamaalilluni saqqummersitsivissaq katersugatai suliaalu nunamut tamarmut takuneqarsinnaasunngorlugit nassiussorneqarsinnaassapput. Taamaattorpiamik saqqummersitsiveqarlernerup qanoruna, taava nunatsinnut qanoruna taama sunniuteqassammat pingaaruteqartigisoq? Timi aalaternissaatulli, aalatertuarnissaatulli, anersaakkut inuiaat aalaterneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Tassanngaanniillu inuiaat ataatsimut nukingat anersaakkut saqqummiunneqartutigut nukittorsarneqassooq. Taannalu uanga isumaga malillugu ilisimasaqarneq taavalu eqqumiitsulianik pigisaqarneq tassaavoq inuiaat ataatsimut, ataatsimoortutut qilerutaatut taaneqarsinnaasoq. Inuiaat anersaakkut patajaatsumik inissisimasut nunartik kiffartuunnerusinnaavaat, ataatsimoornermik pigisaqaramik, kulturikkut anersaakkullu. Taava taamaalilluni inuiaat nukittuumik inissisimanissaat tamatigoortumillu piginnaaneqarnertik nukittorsaatigalugu ataatsimoornermik misigititsisuusussaavoq, taamaattumik saqqummersitsivimmi peqalernerput. Massakkut eqqumiitsuliortortatta suliarparujussuit tamanna siammakalaarnikuupput, Namminersorlutik Oqartussani kommunini allaffinni nivingasoq takusarpagut allarpassuillu allanut tuniorneqartarnikuullutik. Massakkut angerlarsimaffeqalissapput taamaalillunilu inuunerup ilivitsunngortutut, inuiaqatigiit ilivitsunngortutut taanna aamma peqataasussaavoq misigititsinermut. Aap. Tassa taava imaannerluni massakkut eqqumiitsuliarparujussuit soorlu inuup pisataasumik tamaaniittut immaqa taava ataatsimut innuttut ilivitsutut ataatsimoortinneqalissappat taamatut? Tassami una periarfissiissooq. Ullumikkut qujanartumik nunarput katersugaasiveqarpoq taanna inooriaatsimut oqaluttuarisaanermut tunngasuunerusunik peqarpoq taavalu aamma kommuni, illoqarfiit, nunaqarfiit ataasiakkaat aamma katersugaasiveqartiterput. Immikkulli una anersaakkut inuiaat takutissinnaasattut eqqumiitsuliortortatta pisuussuteqartippaatigut, pisuussutillu taakkua tamakkiinerusumik pigisatsitut ataatsimoortillugit takusinnaanngussagutsigit saqqummersitsivissaq taassuma tassa suliassaasa pingaartut ilagissavaat tamanna. Ja. Tassa oqaatigiit aallartikkatta oqaatigivat maanna aningaasaateqarfinnik oqaloqateqarlusi imaattoq pillusi. Alloriarnissap massakkorpiaq tullissaa soorpiarniartoruna, tassami sunniiniartussaassagasi aamma aningaasaateqarfinnik oqaloqateqarlusila. Tassa sapaatip akunnera marluk qaangiuppata aningaasaateqarfik massakkut piareersimasoq apeqqutinik. Aningaasaateqarfiit pingasut massakkut saassutaraagut imaluunniit suleqatigaagut. Ja. Ataatsip apeqquterpaalussuit nassiuppai paaserusutatik taava akereerpagut taava tullia aningaasaateqarfik alla allappoq apeqqutillu ukua oqaloqatigiissutigerusullugu taanna siulersuisuni ilaasortat sisamaalluta immikkut toqqarneqarpugut taakkunani tamakkunani suliaqarnerput aallutissagipput. Tassa taakkuulluta massakkut tassa ataatsimeeqatigiussaavarput. Pingajuat aningaasaateqarfissuaq alla qinnuteqaaterput tigusimallugu nalunaarpoq. Tassa massakkut sunniutigisassarput pingaarnerpaaq tassaavoq ajornanngippat ukioq manna qaangiutsinnagu Neriullu aningaasat pisariaqartinneqarsanaassamut pissarsiarisinnaassallugit. Tassuunalu qujanartorujussuuvoq Namminersorlutik Oqartussat taamatut Inatsisartut Naalakkersuisullu taamatut nunarsuup sinnera ammaammassuk suliassamut tassunga soqutiginnittunngortillugit. Privatimik nunatsinninngaanniit, privatininngaanniit aamma pissarsilaarnikuuvugut. Bankip angalanissanut aningaasat atukkiussaat qujaruppagut taavalu Air Greenland siornaak ukiumut aamma angalalisarnitsinnut 50.000-inik taperpaatigut taavalu taassuma saniatigut pisiniarfiutitut maani Nuummi ataaseq aamma 50.000-inik tunissuteqarnikuuvoq. Soorunami nunatsinninngaanniit amerlanerusunik Namminersorluninngaanniit tunineqarnissarput suliniutip tapersersorneqarnissaa suli takorusupparput. Aap. Naggataagut tassa uani aningaasat atorfissaqartinneqartut naammasseriarpata, tassa naammasseriarpata politikkiarnut ingerlateqqittussaavasi. Naggataatigut illit neriuutitit tusalaassagutsigit qaqugu neriuutigaat una saqqummersitsivissaq piareerluni iserterfigineqarsinnaanngussasoq? Naatsorsuutigaarput aningaasat naammattut, sanaassamut naammattut pissarsiarigutsigit taava pilersaarusioqqissaarneq aallartissooq, sananeqarneq aallartissooq. Taannalu immikkukajaarluinnaq illuliassaq ittuummat ukiut pingasut naatsorsuutigaarput aallartinneraninngaanniit soorlu. Ukioq manna naammassigutsigu taava tassa 24, 25, 26 immaqa piviusunngorsinnaajumaarpoq. Pissanganaq. Nunatta eqqumiitsulianik saqqummersitsivissaata siulersuisuini siulittaasoq Josef Duse Motzfeldt, qujanaq unnuk manna maani pulaartorusinnaagatsigit, iluatsitsilluarisilu. Okay, qujanaq. Aap, taamaalilluta aamma unnuk manna aallakaatitsinerput tamaanga killissavarput. Illeq nutaanik sammisaqarfiusussaq marlunngorpat aallakaatinneqalerpat isiginnaarsinnaavarsi. Unnummut qujanaq, sinilluassamaarsilu.